بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Аллах Тааля айтады: Эй Аллахха ийнаннганла, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Эй адамла, дейди, Аллахдан къоркъуучу болугъуз, дейди, сизни бир нафсдан джаратхан, дейди. وخلق منها زوجها, андан да юй бийчесин джаратхан, дейди, адамны кесинден. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, аладан да кёб эр кишиле бла тиширыуланы джаратхан, дейди. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Эм да Аллахдан тилеген затларыгъыз ючюн да Аллахдан къоркъугъуз. Эм да джууукълукъгъа къоркъгъаныгъыздан, тилеген сагъатда айтыргъа, джууукълукъ кесилмесин деб. Аны ючюн да, дейди, Аллахдан къоркъугъуз. Аллах Тааля сизге хар заманда да кютюб турады, деб алай айтады. Аллах айтса, бюгюн арада джууукълукъну юсюнден сёз боллукъду хутбабызда. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Абу Хурайрадан келген хадисде, Аллахны разылыгъы анга болсун, айтады: Аллаху Тааля, дейди, дунияны джаратхандан сора, халкъны джаратхандан сора, дейди, джууукълукъгъа, арада джууукълукъгъа да джаратады, дейди. Сора айтады, дейди, ол джууукълукъ, дейди, Аллаху Таалагъа: «Эй Аллах, — дейди, — былайы сени бла сакъланнган затмыды, чачылгъан затдан?» — деб алай айтады. Сора Аллаху Тааля айтады: «Алайды», — дейди. «Къалай дейсе, — дейди Аллаху Тааля, — сени кесгенни, сени бла чачылгъанны мен да чачсам, сени байлагъанны мен да байласам», — деб алай айтады, дейди. Ол сагъатда айтады: «Алай болса, алай болса уа, я Аллах», — деб, джууукълукъ алай айтады, дейди. Айтыргъа, былай аллегория дейле мынга, сёз ючюн, ол затны магъанасын ангылатыр ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былай биреуленни сыфатын кёргюзгенча джууукълукъну алай ангылатады. Ол сагъатда айтады, ол сагъатда, дейди, «Алай болса уа иги эди», — деб, джууукълукъ алай айтады, дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ызындан аятда айтады: «Сюйсегиз, окъугъуз ма бу аятны магъанасын», — дейди. «Къалайды, — дейди, — ассы боласыз сиз, ассы болгъаныгъызгъа къалай сагъыш этесиз, — дейди, — сиз ассылыкъ этген сагъатыгъызда, эм да джууукълукъну кесген сагъатыгъызда», — дейди. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Къуранны келтиргени, Къуранда айтханы, адам ассылыгъы джууукълукъну кесген бла башха ассылыкъны этгенлени къатында джууукълукъну айырыб, Аллах Тааля Къуранда айтхан этеди. Ол себебден исламда, джамагъат, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джууукълукъну тутаргъа буйрукъ бергенди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бергенча да, Аллах Тааля кеси талай аятда джууукълукъ тутаргъа керек болгъанын бизге буюргъан этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа биреулен айтхан этеди: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — мен джууукъларым бла, — дейди, — араны байларгъа кюрешеме. Алай боллукъгъа, мен арамы байласам, ала сырт буралла меннге», — деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады: «Джууукълукъ тутмакъ дегенде, ол сеннге иги болгъан сагъатда сен иги болгъан тюл, сен бла арасын байлагъан сагъатда сен да арасын байлагъан тюл дегенди. Джууукълукъну тутхан, — дейди, — сен бла арасын кесген сагъатда сен арангы байлагъан, сеннге сыртынгы бургъан сагъатда сен аллынгы бургъан», — деб алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. «Мени джууугъум меннге сырт бурду, мени бла сёлешмеди», — дей эсе, ол да аны чет къояргъа эркинлиги джокъ деген магъанасын айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. «Не бюсюреу барды, — дейди, — ол сени бла иги болгъан сагъатда сен аны бла иги болсанг, — дейди. — Ол аман болгъан сагъатда сен иги болургъа керексе аны бла», — деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам анга юретеди. Хадислери аны юсюнден кёб айтылынады, джамагъат, джууукълукъну юсюнден. Сахабала алай айта эдиле, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады хадисинде: «Джаннетге, — дейди, — джууукълукъну кесген адам джаннетге кирлик тюлдю», — деб алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Кёзюнге, сен дунияда къаллай бир къуллукъ этсенг да, арада сеннге джууугъунгу, кесинге эт джууугъунгдан башлаб, андан узакъдан узакъгъа, ол сеннге джууукъгъа саналгъан адамланы араларын биле-биле кесе эсенг, дейди, сен джаннетге кирирге мадарынг джокъ, деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Нек десенг, Аллах Тааланы айтхан сёзюн къайтарады, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, джууукълукъ кеси тилегенди, дейди. Я Аллах Таала, мени бла кесин байлагъанны сен байла, мени бла арасын кесгенни сен да кес, деб алай айтханды, дейди. Аллах бла арасы кесилиб, биреулен джаннетге кирирге мадары джокъду, джамагъат. Ол себебден бу уллу кёллюлюкню, кесин ким эсе бир этген затланы къояргъа керекбиз. Адам арасын бёлген сагъатда, неда арасын кесген сагъатда дуния ючюн деб бир зат эте, бир зат ючюн болады. Дуниядан бир зат ючюн болады, джамагъат. Ахырат ючюн деб бири-бири бла дауур этмегенди, бюгюннге дери мен эшитмегенме аллай зат. Сен менден эсе дараджанг уллу боллукъду джаннетде деб, анга кёлю къалгъан мен эшитмегенме. Аллай зат болмайды. Болса, не бир мюлк ючюн, не бир рысхы ючюн, не бир къалгъан затла ючюн бир-бирлери бла дауур этгенлери, барысы дуния затладыла, джамагъат. Дуния, биз къаллай бир кюрешсек да, биргебизге алыб кетер затыбыз джокъду. Адам дуниядан кетген сагъатда ол 2 метр къабыры бла юсюнде кебинлигинден башха дуниядан къатында бир зат боллукъ тюлдю, джамагъат. Ол себебден бу затланы эсибизге сала, Аллах бизге Рахим дегени, Рахим деб араб тилде сабий оруннга айтылынады. Сабий, биз бир сабий орундан чыкъгъан адамлары болгъан себебли, алагъа да Рахим деб, Рухама деб алай айтылгъанды. Зауил архам. Зауил архам дегени бир сабий туугъан, къуралгъан джерден чыкъгъанлары ючюн. Ол себебден бир адамны ичинден къуралыб, сора бир-бирибизге къаршы баргъаныбыз адамны акъылына келген зат да тюлдю ол, джамагъат. Адам, шайтан аллай затла этдиреди, адамны акъылына келмезча затланы этдирген этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, айтады бизге: джууукълукъну тутмакъ, дейди, эм да хоншусуна иги болгъан, эм да джууугъуна иги болгъан, дейди. Ол, дейди, сени дуниянгы кёлтюрген затды, дейди. Эм да ёмюрюнгю ёсдюрген затды, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, дуниянгы да джарашдырады, дейди, джууукълукъну тутсанг. Ол бир-бирин тутхан юзюкле ишлери да аллына иги барады, джамагъат. Эсгериб къарасагъыз, ол бир-бирин тутхан юзюкле аллына иги барады ишлери. Ол бир-биринден айырылыб, джангыз къалыб кетгенле да ма алай орунларында тепчинлеб туралла. Ичлерине ким болса бир затчыкъ этиб къойгъан болса, этерикди, амма бирге этгенча болмайды ол. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да башха хадисинде айтхан, Аллахны саламы анга болсун: ким, дейди, ёмюр узакъ болурун излей эсе, эм да рысхысы кёб болурун излей эсе, дейди, ата-ананы сыйын кёрсюн, эм да джууукълукъну тутсун, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Кимни, дейди, ёмюрю къысха болурун излей эсе, рысхысы да тюб болурун излей эсе, дейди, ата-ананы сыйындан чыкъсын, эм да джууукълукъну кессин, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден бизни ёмюрюбюзню да, эм да рысхыбыз да джууукълукъ бла, эм да ата-ана сыйын кёрмекде байламлыды, эсгере эсегиз. Ол себебден Аллаху Тагъала бизни хар къуру да джууукъла бла джашарына, джууукъла бла иги болуб джашар насыб Аллах кеси берсин, джамагъат. Арабызда юлешир зат джокъду. Юлешген зат да дунияды да, ол дуния да бизден айырылмай мадар джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлай: къаллай бир сюйсенг, аллай бир джаша, кетмей мадарынг джокъду, деген. Къаллай бир сюйсенг, аллай бир сюй, дейди, айырылмай мадарынг джокъду, дегенди. Къаллай сюйсенг, аллай бир джый рысхыны, дейди, сен андан кетмейин, айырылмайын, ол сенден мадары джокъду, дегенди. Къаллай бир сюйсенг, аллай бир эт, деген. Сен айырылмай мадарынг джокъду. Биреуленни джыйгъан рысхысын алыб барыб къабырына киши да салмайды. Биреуленни сатыб алгъан джерлерин бла биргелей алыб барыб къабырына киши да салмайды. Ол къабыргъа кирлиги ол 2 метрди. Андан ары бизни башха тюрлю юлюшюбюз джокъду дунияда, джамагъат. Ол себебден ол къалмазлыкъ затны юсюнден бир-бирибизге, ёмюрлюк затны да арагъа салыб, бир-бирибизге къаршы баргъанда да чырт бир ангыламы джокъду. Аллах Тагъала кеси ол затдан кеси сакъласын. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан сагъатында: «Биз сагъа дуа этерикбиз», — дегенде, «Биз, — дейди, — дуа этерикбиз», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. «Ичигизде джууукълукъ тутмагъан бар эсе, чыгъыгъыз», — деген. Дуа этилиннген джерде, ол дуа этгенлени ичинде джууукълукъ тутмагъан адам болгъан сагъатда, ол дуа этген адамланы дуалары къабыл болмайды, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Саулай джамагъатны дуасы къабыл болмазгъа сен себеб болгъан болса, джууукълукъну тутмагъан себебли. Джууукълукъ, дейди, тутмагъан бар эсе, чыгъыгъыз да кетигиз, деген. Биз дуа этерикбиз, деген. Джууукълукъ тутмагъан адам дуа этилиннген джерде болса, дейди, ол дуа къабыл болмайды, деб алай айтады. Алай айтханда, бир джаш адам туруб чыгъыб кетеди, дейди. Сора чыгъыб кетеди да, дейди, бир кесекден къайтыб келеди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам соргъан этеди: «Къайры кетген эдинг?» — деб сорса, айтады: «Я Аллах Тааланы келечиси, сен ол сёзлени айтхандан сора мени бла, — дейди, — анамы эгечинден туугъан арасында бир ангылашмагъан бар эди, сёз къарау тутуб тура эдик, — дейди. — Бу сёзню айтхандан сора барыб, аны разылыгъын алыб, кесим да анга разы болуб келеме», — дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къолларын кёлтюрюб, джамагъат бла бирге дуа этелле, дейди. Ол себебден, джамагъат, бу затлагъа да эс бёлюб, Адамны джууукълукъ тутмагъаны къуру кесине заран салмайды, саулай джамагъатха да заран салады, джамагъат. Аллах Тагъала заран салгъанда не затды? Аман юлгю кёргюзгени. Аман юлгю. Былай да боллукъду джашаргъа, былай да иги кёрейим, былай да болады дегени, адам адамсыз джашаргъа мадар джокъду, артыкъсыз да джууукъсуз, джамагъат. Ол себебден Аллах Тагъала джууукъланы тутханладан Аллах этсин, джууукъланы кесгенледен Аллах Тагъала этмесин, джамагъат. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Былайда бир къысха бир эсгертме этейик, Аллах айтса. Аллахха болсун махтаула, джамагъат, межгитни ишледик Аллахны кючю бла. Энди былай къарагъанда сюйюнюрча къуллукъ этерге условиябыз барды, Аллахха шукур. Джангыз былайда бир зат эсгертир керек, не зат болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханды: «لأن يهدي الله بك رجلا خير مما طلعت الشمس عليه وغربت». Сени юсюнгде биреулен, дейди, тюз джолгъа сюелсе, то есть биреулен, дейди, къуллукъ этип башласа сени юсюнгде, дейди, анга, дейди, кюн чыкъгъан бла кюн батхан да, не бар эсе барындан да сюйюмлюдю Аллахны аллында, дейди. То есть кюн чыкъгъан бла кюн батханны арасында не тюрлю байлыкъ бар эсе да, ол байлыкъдан эсе сюйюмлюдю Аллахны аллында сени юсюнг бла, дейди, сен биреуленни диннге, къуллукъгъа тюзетгенинг. Ол себебден биз хар ким кеси кесибизге сагъыш этип турургъа джарамайды, джамагъат. Сизге Аллах Тагъала мадар берген эсе, джюрегигизни намазгъа ачхан эсе, сиз да башхагъа себеб болургъа керексиз, Аллах айтса. Кёресиз, ма сагъатда межгитни джартысы толу кетгенди. Ма бусагъатда иннет этиб, джумада хар адам кесине, Аллахны аллында иннет этиб, эндиги джумагъа бир тенгими алыб келирме десе, межгит толгъан этерикди. А биз къайтыб бир немеде тохтаб турабыз, джамагъат, джукълаб турургъа джарамайды. Былай межгитни ишлегенден сора межгитни ичи къуру болгъаны хар бирибиз джууаб берликбиз аны юсюнден, джамагъат. Ол себебден къыйын заты джокъ да, хар адам биреулен тенгин, кел бир кафеге барайыкъ, кел бир чыгъыб келейик, кел бир джумушубуз барды, ары-бери, узакъгъа, джууукъгъа десе, киши огъай демейди да, сёз ючюн. Сеннге тенгинг кел бир барыб келейик десе, ким огъай деген? Аз биреуден айтырыкъды. Неда кел барайыкъ да бир къайда болса бир олтурайыкъ да бир шугъур ашайыкъ десе, сюйюб барады, сёз ючюн. То есть биреулени шугъур ашатханынг, неда биреулени кёз ачдыргъанынг сеннге сюйюмлю кёрюнеди, биреулени тюз джолгъа салгъандан эсе. Алай болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлайына: «إذا رأيتم رياض الجنة فارتعوا». Сиз, дейди, джаннетни бачхаларын кёрсегиз, ашагъыз деген, андан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айталла: «وما رياض الجنة يا رسول الله؟» Джаннетни бачхалары уа неди деб соралла. Биз да билирге керек эсек, бирге излей эсек аны, адам дунияда джашагъан сагъатда джаннетни бачхаларындан хайырланыб тургъан мадары барды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа соргъанларында: «مجالس العلم», билим алгъан маджилисле деген. Бир риуаятда айтады: «مجالس الذكر», зикир этилиннген маджилисле дейди. Былайда билим да бериледи, зикир да этиледи, Аллахха шукур. Джамагъат, биз анга ийнаныргъа керекбиз, Аллах айтса. Иннет этсенг, сени ючюн деб, сени юсюнг деб биреулен тюз джолгъа сюелгени болса, ол сеннге къыямат кюннге дери аны этген къуллугъу барысы да сууабы сеннге барады. Эм да Аллахны аллында дуния, эм да дунияда не бар эсе барындан да уллу ишни этгеннге саналаса. Ол себебден мынга да кёзюбюзню джабмайыкъ, Аллах айтса, эсигизде болсун. Былайда элде, энди тышындан келген адамла да кёбдюле бизде межгитге келгенле. Аллах разы болсун барына да. Элни ичинде она да 5000 адамгъа джууукъ адам джашайды. Андан хар бирин ыйыкъда биреулен бла сёлешиб, тюзетиб баргъанынг, ол да сеннге аллай бир файдасы, аллай бир хайыры болгъан этерикди, Аллах айтса. Мынга эс бёлейик, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. أقم الصلاة.